Bila kada sesuai lawan syariat, handak ke hakikat, kada bisa. Jamin kada bisa. Napanya bisa? Pandirnya haja. Pandirnya haja bisa. Praktiknya kada bisa. Itu sudah hukum, ketentuan. Syariat kada mantap, kada kawa naik ke tarikat. Tarikat kada mantap, kada kawa naik ke hakikat. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Ta'budillah ka'annaka tarah. Beribadahlah kamu kepada Allah seolah-olah engkau itu melihat Allah. Nah, itu musyahadah. Beribadahlah engkau melihat Allah. Itu musyahadah ngarannya. Tapi fa illam takun tarah, jikalau engkau belum mampu melihat Allah, fa innahu yarak, Allah melihat engkau. Nah, itu murakabah ngarannya. Kalau kita merasa dilihat oleh Allah siang, malam, bisukan, kamarian, di mana pun merasa dilihat oleh Allah, itu ngarannya kita murakabah. Satu saat kalau kita terus-menerus demikian, kita akan musyahadah. Kita akan musyahadah. Bila musyahadah tuh diberi ma'rifat ujung-ujungnya. Nah, amal hakikat itu tiga macam. Murakabah, musyahadah, ma'rifah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi amal ada tiga. Amal syariat, yang pertama kita laksanakan amal syariat. Tobat, takwa, istiqamah. Supaya apa? Zahir tubuh kita bagus. Yang kedua, amal tarikat. Supaya hati kita baik. Dengan apa? Ikhlas, jujur, tuma'ninah. Tentram dengan Allah. Yang ketiga, amal hakikat, supaya ruh kita ini baik. Nah, murakabah, musyahadah, ma'rifat. Para ulama sufi mengatakan, la yasihhul intiqal ila maqamin hatta yuhaqqiqa ma qablah. Tidak sah seseorang itu berpindah ke sesuatu, ke suatu makam, ke suatu amal, ke suatu perbuatan sebelum memantapkan sebelumnya. Sebelum mantap nang pertama, jangan berpindah. Nang pertama apa tugas kita? Syariat. Amal syariat. Nah, jangan handak masuk ke amal tarikat amun ini belum mantap. Jadi apa nang harus kita mantapi terlebih dahulu? Tiga perkara. Tobat, takwa, istiqamah. Nah, tiga ini diurus. Bila tiga ini kita sudah mantap, nah hanyar kita naik ke amal tarikat. Pertama, tobat. Jadi pengertian tobat ini jangan kita beanggapan bahwa nang batubat itu orang-orang periman nang perlu, kada. Kita ini perlu kepada tobat. Jangan dianggap orang nang tengah jalan itu nang harus batubat. Jangan orang-orang nang kada karuan itu kita anggap inya perlu batubat. Sebenarnya kita sendiri mesti selalu tobat. Kita tiap hari mesti tobat. Kita merasa kadang-kadang orang haja nang perlu batubat, saurang kada perlu, asa baik. Nah, ini nang kada mau naik kelas. Baumuran itu haja. Kapa? Karena bila merasa tubat, orang nang perlu batubat, saurang ni asa bujur sudah. Padahal tobat itu perlu setiap orang. Walaupun lain-lain bentuk tobatnya. Sebagian orang ada yang mesti tobat daripada kafir. Sebagian orang ada yang perlu tobat daripada dosa besar. Sebagian orang ada yang perlu tobat dari dosa kecil. Sebagian orang ada yang perlu tobat daripada makruh. Tobat daripada khilaful aula yang kurang baik. Jadi setiap manusia dengan tingkatan apa pun itu mesti tobat. Kita sudahlah batubat, sudah. Dulu minum arak, sekarang ampih. Dulu penjudi, sekarang ampih. Tobat. Dulu katuju riba, sekarang ampih. Tobat. Dahulu suka zina, sekarang ampih, sudah tobat. Nah, cuma tahukah kita tobat kita itu diterima atau kada? Nah, karena orang nang ampih itu belum tentu diterima. Intinya adalah diterima. Apakah tobat kita itu sudah diterima oleh Allah atau belum? Nah, ini nang kada tahu. Maka kita kada boleh naik ke suatu makam, ke suatu tingkatan sebelum memantapkan tingkatan yang pertama, hanyar tingkatan yang kedua, mantap nang kedua, hanyar naik ke tingkatan nang ketiga. Selama kita belum biris tingkatan syariat, kada akan bisa kita mengaji ilmu tarikat. Mengaji bisa, paham bisa, memakai pasti kada kawa. Memakai pasti kada kawa. Mau kada mau kada kawa. Tarikat belum biris, belum matang, belum selesai, kada akan bisa naik kepada hakikat. Maka dengan hakikat itulah kita bisa dapat kepada ma'rifat. Nah, jadi diibaratakan itu ma'rifat itu satu mutiara. Nah, mutiara, andaknya mutiara itu di dalam ruangan nang halus, muat awak. Ruangannya muat awak. Ruangan nang halus ini andaknya di sebuah kamar. Nah, kamar kawa haja urang balima baanam. Dan kamar itu andaknya dalam sebuah rumah. Nah, rumah ini mau naik sepeda motor kawa haja ke rumah. Nah, jadi kita kada bisa masuk ke rumah kalau kita masih banyak bawaan. Kada kawa. Kalau kita masih banyak bawaan kita ini masih berinting, sering banyakan bawaan. Kalau kita bakajal ke rumah, kada kawa. Buangi nang kada perlu supaya kita kawa masuk ke rumah. Nah, motor ditinggal, nang mana beisi motor, toko ditinggal. Kalau maangkut toko ke rumah, kada kawa. Nah, kios ditinggal, kabun ditinggal, kada muat rumah. Nah, jadi nang kawa masuk ke rumah hanya barang-barang tertentu. Nah, artinya apa? Syariat itu laksana rumah. Begitu kita masuk syariat, banyak nang kita tinggalakan. Riba tinggalakan, pemainan tinggalakan, zina tinggalakan, semua aja tinggalakan. Kawa tuh kita masuk ke rumah. Nah, sepeda motor kawa dibawa ke rumah, sepeda kawa dibawa ke rumah. Begitu kita hendak masuk kamar, nah, ngalih membawa sepeda motor ke kamar, ngalih membawa kendaraan ke kamar itu. Pas ditinggal di luar kamar, bakakarasan kada kawa, bahancuran. Nah, sama halnya kita ini kalau hendak masuk kepada tarikat, buangi gawian-gawian nang lain-lain supaya kita muat baandak di situ. Nah, handak masuk pulang ke hakikat, halus kamarnya muat awak, jam tangan gin dipacul kada kawa. Kacamata santuk pacul jua. Nah, muat batilanjang haja kawa lagi. Nah, hanyar kawa kita masuk ke kamar nang halus tu untuk mengambil nang berharga, yaitu mutiara atau makrifat itu. Nah, itu artinya kita kada kawa melangkah ke situ kalau sebelum matang nang pertama. Nah, syariat ini nang dibiriskan terlebih dahulu. Cara kita berjual beli, cara kita bergaul, cara kita makan, cara kita bepandir, cara kita berpakaian, sesuaikan dengan syariat. Bila kada sesuai lawan syariat, handak ke hakikat, kada bisa. Jamin kada bisa. Napanya bisa? Pandirnya haja. Pandirnya haja bisa. Praktiknya kada bisa. Itu sudah hukum, ketentuan. Syariat kada mantap, kada kawa naik ka tarikat. Tarikat kada mantap, kada kawa naik ka hakikat. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.